Ni sa bula vinaka na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa. Ni vakarorogo tiko mai ena katokatoni lekaleka oqo. Au gadreva ga meu vakabula yani vei kemuni ka nuitaka tiko ni bulabula vinaka tiko ena siga nikua. Au gadreva ga meu vakaraitaka tu ga yani ni nikua sa tekivu volitaka tiko kina e dua na lesoni ni Sunday school ka design-taki vei ira na kalasi va kei na kalasi ono ena veisoqosoqo lotu kece sara ni Assemblies of God ena noda vanua i Viti. E a sa i koya na 16 na yavu ni vakabauta ni noda isoqosoqo lotu. Na 16 fundamental of the Assemblies of God, se na noda doctrine. Okay, na ka eda vakabauta se da yavutaki kina. Au meu talanoataka vei keda na gauna au se gone vuli kina. Keimami dau se tu i bure, dau so na siga keimami dau veitalanoataka neimami, kei ira neimami itokani na neimami dui soqosoqo lotu keimami dui cavutu mai kina. Keimami dau taroga, kemudou lotu cava, iko lotu cava? Au sa dau cavuta, au lotu Assemblies of God. E dua e lotu Pentecost, e lotu Wesele. Keimami sa qai dau veitalanoataka na cava na ka keimami vakabauta, na cava kemudou yavutaki kina na nomudou vakabauta. Sa dau lako na veitalanoa ni dau yaco mai vei au. E kila, ni kila vinaka ni au tubu cake yani dua na vuvale susu vakaitalatala, e. E baleta na leca i ka. Au ni sa dau tarogi mai vaqo, na cava na neitou yavu ni vakabauta. Au dau tukuna vaqo vei ira noqu itokani. O, neimami yavu ni vakabauta. E Iji na keimami tabu na gunu yaqona. Keimami tabu na gunu bia. Keimami dau tabu na vosa ca, tabu na kana tavako. Tabu qo, tabu ya, e. Au vakasamataka sara na ka tukuna o talatala Joe Waqa. Dua na gauna, ke a vaka tiko beka ya, ke sa da vakatokai me da lotu vakatatabu, e. Ia, me yacova na gauna au sa mai lewena kina na soqosoqo ni cauravou, young men. Sa qai mai vulica kina na noda yavu ni vakabauta, e. Ko na challenge au a sotava na gauna ya, au sa mai nanuma kina meu design-taka e dua na curriculum vei ira na kalasi va kei na kalasi ono. Baleta au na gauna sara ga qo au qasenivulitaki ira tiko na kalasi va kei na kalasi ono. E dua na curriculum e 10 na lesoni e kovuti tiko kina na 16 na noda yavu ni vakabauta. Au na noqu gagadre ga, me kua ni dua na gone e sotava na ka au sotava tu. At least ni ra qai tubu cake tiko mai sa ra kila na cava ra yavutaki kina. Ni da dau taroga na cava na doctrine, our 16 doctrine. Koya eda yavutaki kina, sa i koya na doctrine, na ka e cavuta na Kalou ena iVola Tabu me baleti koya. Who God is. Koya na Kalou e dua bau ga. Na Luvena o Jisu Karisito, na nona itutu vakalou, e na ka e tukuni ena vosa ni Kalou. Those are doctrines. Na cava e tukuna vosa ni Kalou, se o cei o iko. Okay? Kedaru daru tamata ivalavala ca, ko na fall of man. Kedaru daru gadreva e dua na ivakabula. Okay? Na salvation of man. Na cava na nodaru itavi, na veiqaravi eda veiqaravi kina. Kece era tu ena dina ni vosa ni Kalou. Nona veika e vinakata na Kalou meda dau vakayacora, ka meda yavutaki keda kina. Au vakabauta ni na rawa ni vukei kemuni tu. Design-taki me neitou ka ni Sunday school ga i vailotu. Ia au vakabauta ni na rawa tale ga ni veivuke tu vei kemuni na gadreva na veivuke oqo. Ni da qai veitaratara tiko, me vakalougatataki kemuni na Turaga. Emeni.